Nigoro bengi ya omwanchi omurigererwe getaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusingwe gena litkuria uri abere litoyero kegima nanene kwa birigo kwego kya aso kubwatemiro birionsi getaseni keiga kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi nigorire litkuria Jumanne tariki 5 cyumutenye 12 omwaka bwe 2023 na mangagenderete okorekana imense ya Kenya ekerobono yaragirense mo yabon mugoroba ngo kwariganie erion kumanye buna nara yaya na kwariganirie asenchera ere yobwikiranu korene ritangan ke imati katuranya gati ari ngwariganirete asenchera yobwenye sasa kila waziri wafanya kazi na watu yake wa make sure hiyo mambo imekoma. Chiwizara chonsi meye kaunti ya Nyamira kuborwa gutumeke nivo ya serikali ya kaunti ya Century bwenerate. We had to look for the 250 and for a start we have given it 150. County Assembly ya Kisii wetie supplementary budget yo mwaka 2023-2024. Kwa rupongezi yane oja sore se pare yale miruko ruri tembu wakanyamiso jorogoro abamenyi bebunge ya machoge burabu komoegererana komoto yo muchumbobo asa magendera yo genderete wikirania sensemeyo Mwanchi umurigeri ya mnaenda mbange ngo kwariganira ngumanya senchera ere yobekirano asensemo ya Facebook endra tonyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao gusase website ito nabagotonyarwetera www.ndizitv.net ero tagendrego kumanya mnara yagendrete gokorekana kurwase chinsinyo au anene ENSA ya Kenya Petra Mokeira nero kwene kiachipicha neryo gicha wekeire asensemo imanyerero tokubwatirana nere Joshua AUTA iritariane EVERLINE OSERO ngo kwarigania kugusangana inchigwika omwerio AMAYIA ya masenchera yobwekiranu tugoya chaka senchera bene korwase kaunti ya Nyamira waseritkolero mugavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Kimwomenyaribo abagako beka SA na yobokorari amo naba waziri nigaberega kurwo kuboria ase aba waziri bonsi kwene kyabunango bwatukabare obokorari borobuya ase abananchi nigo boyonyariba bagakugania obotumeke obuya bwe nibo ya serikali ye kaunti asoko bwatoka emeroberio eremekiranu gochiase abananchi asimona bagakorwa egekuro gochiase abakori emeremo bali abakonyorwa nabo igo kobora ase emeremo yabo nigo boigo bagakwania abawaziri kwene kyabunango bekabare SA amona ba chief officer nabo igo abakori emeremo korwa ase department chonsi awekera chitariki 11 cyumutenyo ya 12 muri ketkorwa ase county ya Nyamira job manki norbati urwaso bwikiranu safi kabisa Nyamira 001 Omugavana bwe kaunti Nyamira Amos Nyaribo nigo balikera nanse emikachaba n'abawaziri be kaunti Nyamira igoreho bokoleri obuya asate abanega temeroberio abegete yoko eneke bunango ikiraniare chira lirete abamenyi be kaunti Nyamira ase manifesto yaye kwa makubaliano ambao nimekuwa nayo na mawaziri zangu juu ya utendaji wa kazi. Na hiyo makubaliano itateremuka chini kwa chief officers. Bosi bomusemia omonene bwa serikali ya kaunti Nyamira Attorney General Erastus Chweya nigabo waziri oyomo asoyomo baba bakulikirana omukataba no mugavana bwa kaunti Nyamira Amos Nyaribo. Ya kwanza waziri Okili Steve Enoboso tia sahihi sasa kwa nakala kwanza kizama kwa karibu sana mheshimiwa gavana nasaba bakoli emerimo be serikali ya kaunti Nyamira kwene kibunango karabali emerimo yabo asenchera yoboikeranu ase arwa ekuro entindi kuchiasa bakoli emerimo bali bakonyorwa bali batayigwikerana emerimo amatuko onsi na bali bagotumeka enibo ya serikali ya kaunti Nyamira bobe bunamba chikoirerwa egechambo keryo egetindi. How to protect my position, so you also protect your position. Sitaki kuona absenteeism. Nakuwa naona magari inasunguka Kisii town, inasunguka maparapara ya departments. Sijui tuko na activity gani Kisii town. Sasa kila waziri wafanya kazi na watu yake, wa make sure hiyo mambo imekoma.
Kama ukuji kazi, unataka nifanye nini? Hiyo chibu itaonekana sitaki kuongea. Amoche egachia bare babere bakumuraga ebyara bunatari kwikirana abisi amatukonsi asate ababunanigo ensemo yemeremo yaye nokoligie ababwatani ao elinde koleta amagenderero ase county Nyamira. Kuna wale walikuwa nasema Nyariba anakuja kidogo, anafika hapa anakuwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday anakuwa Nairobi na Thursday na Friday. Wale wanaongea huko nje waachana nao, hawajui kitu inaendelea. Pesa mingi iko Nairobi. Iko partners tunaongea nao, wanatusaidia mambo mengi. Omoje go yokolekana bosi bwa magacho amanene county Nyamira ni goikeranwa no mokonyi wo gavana Dr. James Gesami, omo county commissioner we county Nyamira Onesmus Chata nabakoli emeremo ao ase serikali ye county Nyamira. Omokonyi ye Dr. James Gesami nasaba waziri abuo kwene kibunango korabale emeremo yabo ase obwasyoku nabatabwati bwanjirira bonde bwensi. Continue delivering services to the people of Nyamira. Do not give services to the people of Gichora and leave giving services to the people of Borabu, or rather Nyansiongo, because Nyansiongo did not support His Excellency Nyariba. Omo county commissioner we county Nyamira Onesmus Chata naene kiabuna serikali enene na serikali ya county Nyamira. Mine is just to wish you well and also wish you God's blessings as you undertake your responsibilities. Be sure that we will support you. Bobuare mabi. Lakini ya mwaka ikaransa katika nando chegua tagire buyega delibera abantu banyamira. Anane mono siasa hii ya kukwaruzana, wacha mwanafunzi apewe environment nzuri, afanye mtihani, tumsaishie mtihani bila ubaguzi. I think Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Biamana omorike ito Job Maangi asoroboti orurikiranu korwase county ya Nyamira togosukaniwa togosase county ya Kisii wasebunge ye county ya Kisii alikolia yabage wetie supplementary budget yo mwaka wechi 2023 mwaka wechi 2024 akorengana no muteneneri gose omunyakero bwe budget yo Petra Otachi nigabaga kwerera amange aliamona bete ga koirera okorosiwa we budget yo amange korengana no roboti oru ni gotwargani no murike Mildred Momanyi. With help volunteers 30 million abana bamintu babiri bagakora egasi ya gusa batari waka nukende ya sacrificed for long lakini direct twakora ne tekiyanga tobeka kibesa tugucha kubalika tubaka no mushahara magega yo wetigwa gwe supplementary budget yo okubulia kwa baraibono ingochase omugabana bwe county ya Kisii Simba arati kwene kyangwa ngoyale okwena no gwe kibesa elyo banyale koba bagwikiranya amagendero gocha ase abamenyi be county ya Kisii. Arot wa edire budget supplementary they are allocating votes. Kuya mono so mugabana ne timu yae korende budget again tek kamo yo kanari ko musaba bono bakore procurement togende tokorera abana inchiga ikiyo ayande yoto yarorese ground twensi nabara itachore kuri grassroots tudaita ko welcome ache kuyibora amagendero chipara amache chinyagitari kiregen the budget nerega abe implemented. Kuripotelea igataseni kya Ndizi TV ile Italiane Buna enchera EYEMO yogwikirania amagendero au ase county ya Kisii nigo litukolia lero committee ye budget ye bunge ye county ya Kisii yanyalire gwetia supplementary budget yo mwaka bwechibesa bwechiri 2023 weika chiri 2024 korengana no munyakirogo bwe committee yo Petra Otachi nigo ayaire ningi kya bayirerete kubeka supplementary budget yo. According to the law, we normally pass a supplement. We normally have a supplementary budget when you have a deficit or you have extra funds or when you have an emergency. In this case, in Kisii County here today, we had an emergency or we had unforeseen expenditure. For example, we had the issue of salaries. Salaries were affected by the house levy. They were affected by the NSSF and also salary increment that was done by SRC. We also had the issue of the industrial park
members are all aware that the industrial park was allocated 250 million, both to be funded by the county government and the national government. But as it stands today, the national government did not allocate any funds to Kisii County. So we had to look for the 250. And for a start, we have given it 150 so that it can be a multi-year project. We also have the Mother and Child Hospital at KTRH. We've allocated it an amount worth 100 million so that we can start working on it, so that at least we can also deliver to our people. We also had the issue of the Gusii study. We've given it 20 million for completion. We all know that Shabana uses that stadium as the home field, so we've given it 20 million so that it can be completed. Ogwetwa gwe budget yo nigo yaigwa okoboko na barai ase bunge yo na koenekeria abananchi buna gocha mutwe aigamba cye konyora amagendro ayo baganiti. Seri tukoria rero tuwabeka chibesa kitaringe anga 250 million towards koenekinga chibango chiri serikali ya mente ko chia saba konde kwa serikali chia kanwe kama kiabo mware bango ye chinyomba amangane SSF na ero ya bekororo na mangana banke sorende ibasiri tukorera ngenda na bibyagara tonyara ko supplementary na ko chia saba antu ba Kisii County no ko baenekeringa wansera bone uchimutuga sikuchira ko bage okorekana asama tukara makaigo tuganire ko support serikali tubia tubwate machine yo kulima maji ko ngeri yetara batu ko ri asesa matkama ko chibasana be krase ena be budget ase eri elicha so ko le ma ibisima kire ward ase county egento kende na ende kyangokia nichibasa tuwabeka asubwaka na community health workers, community health volunteers 30 million abana wa mintu babiri bagakora egasi ya busa batari waka nukende ya sacrificed for long, lakini direct tuwakora ni tekiyanga tubika chibesa kucha kubalika tubaka no mushahara magega yo wetigwa gwe supplementary budget yo okubolia kwa barayibono ingochase omugabana bwe county ya Kisii Simba arati koene kyangwa ngoyale okwena no gwe chibesa elyo banyale koba bagwikiranya amagendro gocha ase abamenyi be county ya Kisii. Ero twaedirie budget supplementary yaringiri allocating votes buya mono so mugabana ne timu yaye korende budget egente kamo yo kanali ko musaba bono bakore procurement togende tokorera abana inchiga ikiyo ayande yeto yarorese ground twensi na baraita chore kuri grassroots tudaita ko welcome ache ko yorama gende chipara amaje chinyagitari kiregen the budget nerega ebe implemented. Ko reporter ya Kisii and Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Biamono muriketo Mildred Momanya se orobo tiorurikirano abamenyi bebunge ya bumachoge bora bwimeye county ya Kisii nigo besokire na kuigerera obokoreri waye omuchumbe obo obadia barongo ase batere bunaniga gendrete kubaikiraniria amagendro ne magega ye chinguma abuna obadia tarakora magendro ase chinsemechio askire batere bunobereka okora magendro gatiabo obwaga chwechpara ase bamuganire abega kogendera gwikirania magendra ndebuna sensemo yokuba bekira estima muriketo julikerbo nekirana sensemeyo na gutwarganira roboti rwa senchira yobekirano abamenyi bechuodi chabo chiborabu bomba baborabu bokimonge na boigo amagenche nigo besokire na gutugutera amangana soka batebekana buna omobunge bwensemeyo tarakora magendra andonsi ase bunge yo yabomachoge borabu bono nigo besokire na kwene kebuna ase omwaka ya moetire omuske obadia barongo niga arosire chipara nabo igo niga abamenyabu bamusabire anyale kubabekera emerero. David Motari inche no mukachi bwagaiga emesa magena ipare ya kururi tembu kwerekea ekona yangare yatokonyire sana mwesi migwa okwanya rosi nonye mburere nyinge tinye sareti esa uri kwatanganete konyerosi ukanyerosi asenjerengiya igotoko pongesa ogende gotoroseri chipara echicha yite ko irubuya na chipigipigi chigwete senjerengiya ntobwati bokongwa ya gucha litembu na guchiga ryongeti mwino torochembuya njaro siwe kabengi yaro twakurira gumbu yo mwezi mwe twakira ko pongesi yane oja sore se pare yale miruko litembu wakanya misochoro goro ekona yangali iyo twagire mbia mono mwezi nenjera chinjera na chinamba moja
asa amagenderero eria kabiri esitima ebasa abantu banyore umuriro kinka erinde eria gatatu abana bagende kisukuru ekiagera amagenderero abono nigo tuganentia abana basome ntubuga ati migondo tugocha kuba ekero banyorire buna bono kibesa kiri gikuruwa kia CDF elinda abaya asobuya abana bagenderere sukuru okuna ukoro okuganio konene tokugania elinde na yande ekero nainda kuganiri gunere ochasa abantu umanya ngaki ngikero kuganiri kwaiga una bono magenje ebinyoro ebi byonsi buna biraige ebinyoro byonsi abwate umachoge yabura bugere ngari oikande oigwa abantu bamotebi ngikere okuganirwa nigo bamwakire ng'ambu ya mono asa amagendero onsi nabo igo kumuboria na kumusegeta agendere gokora aya tarakora nabo igo gotugutera eng'ana egokwaneka buna tarakora magendero nainda mente mono inkeria ng'a ayemente umuchanga epare ye konge kiara yarenga ase para yesike era ase birubo erinde konge egere erete ogokonya kasa abantu bali bakona kwirigeria erinde banyore bese temira sana pongeso mwero koboko ase gasi akorire nanda agendera igo tokonya igo abantu basemeri mwesimo bona soete gotokonya abancha ogetaroro burawo cha Gusii yaito erinde tokonya kase ngencho mwesimi gwokorire ki otarentera ira magendero Gusii yaito no bakonya gopure mungaji para tararos mbona soete ngochirosi ari na kende gionsi kerikeiranete maega narabwatiria anyoro rosirie ndi barongero rosirie pare ye guchiana guchimoino lakini guchise testo goetera igere mbe mono ntonya terarosi guchinya bongo iguru ande nturabekera umuriro nyabongo se ito umuriro etore mamiamia atubekere bano no umuriro egere tobe burunge tobe muna abantu baraburonge baro abagenda ururonge abana bakara bakugenda nyabongo bagenda ensere etario sana era arabu eroreka no muchio inga no muyoro nyabongo igo abana basana kurwa burungi Pateria getaseni kia Ndizi TV korbo machoge borabu ninche Julie Kerubo Miyamana umurikeito Julie Kerubase orobo tiororo ikranu na baiboli nigo bagendrete koboriwa kweneke munango bwaterana bare ase okorinda abana babo chingakie chiga cyomutumuko bwerusa engorengana naba unchoreri ase oborunde bwechipipike korwa ensemo ya kyoge bunge yakitutu chache South ayo nonyana abono onyana bo babere bakwerera igati amakongu ayo bagendrete kwetera na kuboyo mochumbo bo koligereria ngane yo na kobakonya nigo boigo baboliro mugambi bwechinseme cyo kweneke abuna oborende obotingu bwabeire bokwenekiwa murikeito dipona sanya namange Inkolipoteli Ndizi TV korwe wodi Omutimuko wochia sabarokiwa ekerogendererete nigo botoreru bwenekiwa se sekta yobosombi asaba ibori bono banyarire kuburigwa bagenderere kubwaterana elio kurenda abana babo Rokesi kenene mono keko ndamadana na abana mbaro banyorwa se bigibigi igonare gusaba abayiboli tubwaterane na anto maintain boigo turenda abana abaito digera bago jawe kachanwe tonyore banyore ngambi jabale Nonyana bo nigo abana boda boda kurwa se stage ya Kyoge iyo gotoka sub county ya Kitutu Chache South nigo bagenderete gwetera makong ao asichinka kubwatekana nogo konga kubogima President ye toruto yare gwanje to yerera makuta osombi boito na bwara ko bobu yake abantu abange bari ku understanding amakana au kuboringa naye bekamendera ngobo gimamba to kongerate family chikale korero korera gwoka mpaka do nyigwete ngabande abakungu bangere ko batamaguru chinga cyabasenge cyo bwangera okonga usangane gataseni kia Ndizi TV ningo baruro kuboria kwa bene gucheso mubunge bworogongoro iga Kitutu Chache South Anthony Kibagendi anyale kuligereria chibara ilio banyale gokeania emibasukano mtu achanga chibesa tukanyona no Mosamalio muyaga tubwatesia tukagura makarabati tukebekera ekara twebekera nande gari ye mugede yo mochange gaeta igatari karabati ilio igobono nande nduma etinga nakie tokokwana ligera igwesa ukiyiga ligera iche atokonya turoserie pare kogenda matongo ligere tonyole chiga kichingoro cyogweta chinga kiecho nigo babatogia abagambi asogotinyo bolendi asebinyoro asebo igo bababolianga bagenderere gotinya kegima
ilikokeania obosaria nare ko request ya chief na sub chief na ina bona ro sabanga tore kubwaterana una bontu atingiri ko le ndikuru sector ya boda boda na inu munya tu ya kubwaterana digere ntorochi moroche nga chisare changere korrekana chinge sana ikrisma singere motwa abana mbale boniga bako na chisare chi mangane chinyangi nare kuwasaba bagambi bamintu bana samatanga gatukwaterane abana bagosoma batoka samatanga uno kwale yega Yinkoripoteria Ndizi TV kurwe wodi ya Nyakoe egotoke bunge ya Kitutu cha South elitaria Nedipon Asanya Miyamono dipana sanya se orobo tiororo kiranto kuligereria ya berika okarekana iskoyero gongorwa Gusii nigo abaorokia ba junior secondary school ENSA ya Kenya abagenderete korera ekiombe kyabarimu ya Teacher Service Commission kwene kyabunango barika kere permanent maiga ya warabo gukora e contract yabo yo mwaka oyomo nigo abaorokia wabo korwa se county ya Kericho babere bawe so kyana kogosereria umugiro abo bwemeremo achinga kiskuru kirabe chiko igoro ENSA ya Kenya umutinyo mutangani umwakogocha askari batera unanigo barakore umugirobo ase egekaye chikisato weka ikiobekyo ya Teacher Service Commission kyaberege gotegerera amagani yabo. This time round we don't want the government to play with these young people. Yes. They have been working diligently. They've been working under very difficult conditions. They have really suffered because this curriculum is new. I'm saying come January, they are not going to renew the contract. They are not going to take anything less than confirmation. Let me tell the whole country that JSS is shakaholic. Yes. It is equivalent to Shakahola massacre. Yes. This is because the teacher is demoralized. There are some teachers who have worked for 10 months without confirmation. We are telling TSC to move with speed and Nekere serikali egenderetie umuroberi bwoko enekia bunango sirera aba Kenya wetrase umuroberi bwoko ena nama kabesa gose Asla Fund nigo bono oroboti korengana ne serikali rokorokia buna chishilingi chibilioni emeronke ne yemo achiabere chikobwato kwa asaba Kenya wetani chimilioni emeronke bere na baberase umuroberi yo o Asla Fund korengana ne serikali niga makabesa yo amentire korua chibilioni emeronke totona kianda weka chibilioni echo meronko enene yemo asegeka KKYEMO ya etre nigobono ya enekiribune kirenga kyabekerene no ko enekyabuna aba unchureri abakaba kena bali bagati ababeire bagokonyeka gwetera sekibese cyo ase ogokinya obonchureri babo nabo igo kwegendereria. The only opportunity now we have to create massive jobs to our population is the MSME sector, because out of the workforce of 20 million, only 3.5 are engaged formally, are formally employed. Because the more people we bring to the mainstream of MSME and financial inclusion, the more we create jobs. Government role is basically to set standards and to ensure that its people are not exploited. And this is what the Hustler Fund and the financial inclusion has demonstrated. Manchu murigereri togo tigana nayo nigo ekiombe gyokorwanyo bokurumi ENSA ya Kenya Ethics and Corruption Commission ekigenderete ne miruberio emekirano yokoine kyamna obokurumi bwabere bokoera ENSA ya Kenya anigo abobsa kurwase ekiombe kyo babere bakoboseba bakobeka ekambya se county ya Murang'a asenchire yemo yokorwa oboseme uchasabanto igoro yokorwania nabo igo gotanga obokurumi ase ensemeyo nakorengana no mugavana we county ya Murang'a irunka ngata nigaberega kwarigania egetambukere kyo natabune serikali ya county yo ni wabegete emerobere mekiranu yokoine kyabuna obokurumi tiborigo chikoenekiwa. Mfanyikazi yote ambaye atakuwa ameshtakiwa na mambo ya ufisadi bila shaka tutachukua hatua. Kunaye ambaye kwa hivi sasa tumemwambia arudishe takriban 1,800. As we speak, we have carried out a corruption risk assessment that is going to help Murang'a County to know where the weaknesses, where the challenges are, and make recommendations on what they need to do to strengthen accountability, improve service delivery.
Waziri bw'oburendi waime Kithure Kindiki nigagendrete koinekira abananchi bune serikali nebegete merobere mekiranu yokorwania obosagani na boigo obwibi bwetugo ase chinsemo au Kindiki obaga gwikirana imeye county ya Baringo nigo agania abananchi korwa senseme yoko baba toereru na korwa chingaki chinyororo gochiase abo bisabo burendi ase ogwikirania omurobere yo ase keriane kyabunamba gendere gotoma kose komenta omubaro bwabo bisa barakonye ase okurwania obusagani chingaki echo nigo abagakuru okubore gochiasaba na siasa gotabeka siasa ase meroberio yokurwania obusagani imenzi ya Kenya. Nataka niwaambie mimi na wenzangu ambao unaona hapa hatuna biashara ingine huku Rift Valley. Ile biashara tuko nayo ni ya kuangamiza hawa wakora, kwa sababu ile kona tumewaweka ni mahali tumewaweka wale terrorists, wale wa Al-Shabaab. Hakuna tofauti. Mtu hapa asije akatuambia ati mila yake ni kuiba ng'ombe na kuua watu. Hakuna mila iko hapa. Hakuna chochote. Hii ni ugaidi. This is terrorism and nothing short of it. So vile tumepigana na Al-Shabaab, hata hawa ni Al-Shabaab ya aina yake. And we are not ashamed to say that. And mimi naomba tu wananchi muwe watulivu na wavumilivu, na mjue sisi kwa upande wetu kama serikali tuko upande yenu. Nasema hivi kwa sababu najua mkipata matatizo saa ingine mnalalamika na ni Rabatio na rotere tomero AMAYIA masenchera ere yoboikranu korene na mangengo ariganiriti ayiboigora konyora soboikranu chikoraga chensa isato endra gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ere togendre gosanga amangeretere na EVERLINE OSERO Petra Mokeira nerene KHP chanelio gichawe keire ekaroto abwatrana nere Joshua AUTA ase ensemo ye manyerere nkukuganiria oburigereri borobya.